Öksürük çocukluk çağında sık karşılaştığımız bulgulardan birisidir. Genellikle akciğerlerin hava yollarını temizlemeye dönük olarak refleks bir davranışıdır ve bu sayede solunum yollarımıza yabancı bir cismin kaçması engellenmiş olur. Arada bir öksürük tamamen normal olabilir. Ancak bunun dışında ciddi bazı bakteriyel enfeksiyonlarda ve çoğunlukla çocuklarda viral enfeksiyonlara bağlı öksürük karşımıza çıkabilir. Bunun dışında astım gibi kronik hastalıklara bağlı da öksürük gördüğümüz durumlardan birisidir. Bazen alışkanlık tarzında olan öksürükler vardır. Bu alışkanlık tarzında olan öksürükler uykuda tamamen kaybolur. Peki biz öksürüğü ne zaman değerlendirmeliyiz? Eğer öksürük 2 haftayı geçmişse, bebek 4 ayın altında ise, beslenmesine engel olacak düzeyde ise, kusma eşlik ediyor ise bu öksürüğün mutlaka neye bağlı olduğu değerlendirilmesi gerekir. Değerlendirme sırasında muayene bulgularına göre gerekirse akciğer görüntüleme yöntemleri, olası enfeksiyonları araştırmaya dönük olarak laboratuvar testleri yapılmalıdır. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi çocuklarda asla soğuk algınlığı ilaçları kullanılmamalıdır. Aspirin bu durumlarda kullanılmamalıdır. Gene öksürüğün biraz önce söylediğim gibi refleks bir davranış olmasından dolayı öksürük kesici şuruplar kullanılmamalıdır.